Imelist päeva kõigile ja tänased mõne minuti tarkused on pigem kui üks väike eeltutvustus homme toimuvale pikemale veebikohtumisele, kus märksõnadeks on tähelepanu, hüperaktiivsus, emotsionaalne läbipõlemine ja mõtlesin teen seda tutvustus läbi kahe õlisegu, mille sa võid leida Doterra lastekitist ja lastekitist tuleb üks pikem lugu, tegelikult mitte lihtsalt lastekütist või üle üldse laste toetamine eterlik õlidega, aga sellest siis hiljem ja täna siis need kaks õli, mis on väga otseselt seotud homse temaatikaga ja võibolla kõige paremini ongi seda homset päeva sisse juhatada läbi nende kahe, millest tahan siis täna teha rohkem juttu. See on siis kalmer ja see on siis thinker, ehk siis rahustab segu ja keskendumist toetab ülisegu, mida siis selles lastekitis leida võib. Ja läheme siis natukene täpsemalt selle juurde, et kes see kalmer on ja millest teda kasutada võiksid ka sina, kes sa oled tegelikult lihtsalt natuke suuremaks kasvanud laps. Vaata, selles segus on lavendel, kananga, pudapuu ja roomakumme. Ja kõik need täiuslikud õlid on siia kombineeritud selleks, et rahustada maha meie aju keemia, kes millegi tõttu on reageerinud üle. Ja siit ma tooksingi kaks asja nagu rohkem esile, see on siis pudapuu, mis on hästi sarnane sandlipuule, aga ta on pehmem ja tal on ka kerge selline suitsune ja roosi, noh, ütleme mekk juures. Ta teeb sellise rahustava, maandava, seda veel nimetatakse sedatiivseks, sellise toime avaldab ta üsnagi pehmelt, palju pehmemalt, kui teeb seda sandel. Sandel on väga konkreetne, ütleme siis nii. Ja roomakummel oma imelise magusa aroomiga ja oma fantastilise, just nimelt sellise, noh, nimetame teda emotsionaalselt palaviku või emotsionaalselt põletiku rahustavate omandustega, koos kanangaga, kes on siis tegelikult ilangilangi üks kõige lähedase mõde, ütleme siis tema kohta nii, ja muidugi lavendli sellisest rahustavast omandusest ma arvan, et teab nagu igaüks. Vaat sellises kombinatsioonis need paitavad, need pidurdavad, need maandavad, need imeliselt seespoolt sellist rahu toetavad õlid on siis selles kalmeri sees ja väga paljudele täiskasvanud, nagu ma ütlesin, minu hoolealusti seast, pigem on eelistus näiteks Serenity asemel hoopis kalmeri segu. Aga just nimelt sellest, et peatada aeg ja peatada see mõtete virvar enda ümber on see esimene moment, see väikese pehme käsipiduri või pehme piduri vajutus üle kuumenenud keskkonnas, mis ongi tegelikult emotsionaalse läbipõlemise ja võib-olla mõnes mõttes ka hüperaktiivsuse üks esimene trigger, üks esimene päästik, üks esimene käivitaja. Et sellest siis teeme on veel palju rohkem juttu, kui täna selles väikeses ülevaates. Nii et vaata seda kalmerit teine kord, kui endalgi kipub see kõik üle pea kaela minema. Ja teine segu, kellest rääkida tahtsin, on thinker. Thinker ehk siis mõtleja fookust toetab segu. Ja mis siis selle segu sees nii imelist on minu silmis? Seal on lausa neli asja. Vetiiver, rosmarin, klementin, piparmint. Ja mina peatuksin võibolla selle vetiiveri jutu juures ühe sellise teadusuuringu tsiteerimisega, et oli siis läbi viidud uuring, on räägime sellest natukene pikemalt, sest tegelikult väga palju, millest homme tuleb juttu, just nimelt sellise ADHD-sündroomi toetamisel. Siis sellest uuringus siis teeme homme natuke rohkem sellised kõrvale võikeid, rohkem näiteid. Siis lapsed, kes hingasid vetiiveri üli kuu aja jooksul ja tegid seda kolm korda päevas, neil märgati ajulainete aktiivsuse ja käitumusliku tasakaalu paremast. Seal tegelikult uuriti päris mitu üli, aga vetiiveri puhul leiti, et see protsent, kellel avaldusid positiivsed omadused, oli palju kõrgem. Nii et tuleme siia tagasi, et ühendatuses rosmariini, mis sõna ots mõttes töötab nagu väikene lisapatareid siis, kui sul on vaja ennast kokku võtta ja mõni asja ära teha. Pane tähele, patareise tähendab seda, et pärast peab ikkagi ennast tasalaadima.
Clementine, kes on siis hästi magus, magus on maitseline, sitruseline ja pipar, mis avab meie veresooned ja avab meid uuele ja aitab nagu mõnus, tore, lahe, kulleri sel. Need omandatavad teadmised või vastu võetav info viia sinna, kuhu meil seda tarvis on. Nii et siis räägime homme pikemalt, ootan sind. Tuleb siia video alla link, kus sa saad registreeruda ja pead see kohtumisel. Kõike jääb!